Assalamualaikum guys, kembali lagi di channel aku Via. Kali ini aku mau berbagi tips kesehatan lagi ya. Nah, untuk sekarang ini aku mau membahas tentang kencur. Mungkin diantara kalian udah banyak yang tahu ya tentang manfaat kencur. Nah, berikut ini khasiat dari kencur untuk atasi banyak penyakit, diantaranya yang pertama, dapat membantu mengatasi keluhan batuk. Karena bahan aktif yang terdapat pada kencur memiliki efek antitusif, yang artinya dapat meredakan batuk atau menyamankan tenggorokan. Selain itu juga mempunyai efek antibakteri dan anti peradangan. 2. Dapat membantu mengatasi keluhan diare. Karena kencur memiliki efek karminatikum, yang artinya dapat membantu pengeluaran gas dari saluran cerna. Selain itu, zat aktif yang terdapat pada kencur bisa menciutkan selaput pembungkus usus kita, sehingga ketika kita diare dapat mengurangi pengeluaran cairan dari saluran cerna. 3. Dapat membantu meningkatkan nafsu makan. Karena zat aktif yang ada pada kencur yang memiliki efek karminatikum, artinya yang membuat perut kita nyaman. 4. Dapat membantu mengatasi nyeri pada tubuh. Karena senyawa yang ada pada kencur memiliki efek analgetik yang sudah terbukti. 5. Dapat mencegah penuaan dini. Karena kencur kaya senyawa yang memiliki efek antioksidan dan antiinflamasi atau anti peradangan. Nah, untuk membuat ramuannya, kita ambil 3 ruas ibu jari kencur, kemudian bersihkan, lalu potong tipis-tipis ya. Kemudian kita siapkan gelas, lalu masukkan potongan kencur tadi ke dalam gelas. Kemudian kita tuang air panas yang baru saja mendidih ke dalam gelas sekitar 150 ml atau secukupnya. Setelah itu kita bisa tambahkan 1 sendok makan madu murni supaya rasanya lebih nikmat. Dan jangan lupa untuk diaduk-aduk ya, dan ini diminum ketika masih hangat lebih nikmat. Oke, sekian dulu video dari aku, semoga bermanfaat. Thank you for watching, bye bye.